Shvngbe svng Merry Christmas. Mati 2 tò 1 ciq kèní 6 ciq hø rølv́m íe. Megi rìí Yesu noqvm nà we. Koqkv́m pè Herod angni taq Yuda gv̀rwàng Betlehem mvrìng yv́ng Yesu gv̀r bǿà mèpvng kú nv̀msv́rlv̀m kèní Megi vsvng tiq mvdò Yerusalem wamà svng tuq ráì nø yadø wae. Yuda dvciq koqkv́m angshv́r gv̀l daqà pè kayv́ng v̄le ma? Kadø íe wani ang kònip chv̀ng nø nv̀msv́rlv̀m mø yv̀ng bǿshà rvtnø ang svng noqlv́m nøngmaq dì ráshà wae. Koqkv́m Herod ní yakà tá bǿà kvt ang gø Yerusalem wamà rì shvngbe gø góng gì lú ngì. Bashà rìò shvrongshú vjìrì nvng dvrá svra rìí shvngbe dvkø̀ mò dá ngí Kristu wepè nø kayv́ng gv̀llv́m dv́n yà ngà ma wa angí angmaq svng røtnòe. Angmaqí ang svng vtá nò nø Yuda gv̀rwàng Betlehem mvrìng yv́ng íe. Kadø íe wani kàdvtutshú pèí yadø vrū yà ngà. Yuda rvgaqò Betlehem mvrìngé, nà nø Yuda rvgaq vgō zǿmshúrì dvhø̀ ø cv́mtv̀ng we nø kadø ínìgø mèí kadø íe wani ngà dvcì Israel cèrì svng roqalv́m dvpvt upshú du pè nø nà taqkèní bøng longe wae wa tá nòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l long laq vl daq. Amen.